atasnya, di atas bukit, bisa dilihat ke sana. Tadi ini kita udah nemu bobot alang-alang sih, tadi ada 2, cuman yang kelihatan cuma 1 nih, masih bertengger di atas alang-alang. Terus juga ada burung caladi, terus cekakak Jawa tadi udah lewat, sama sepah kecil tadi kita udah dengar suaranya. Masih diem deh. Ajak terus. Kita ini lagi ngerekam burung kedasi hitam ya, kayaknya sih kedasi hitam. Nanti kita pastiin lagi. Yang jelas bukan Sri Gunting. Dari tadi dia terbang-terbangan di sekitar pohon picung ya, sekitar pohon picung. Tapi kayaknya cekakak susah banget dari tadi, cuma terbang-terbangan, dia nggak hinggap sama sekali di pohon. Tapi nanti coba kita cari terus, kira-kira dapat ya. Nah, nih videonya. Masih ada deh. Sini ya, sini pelan-pelan, kesini. Sini. Ya, saya buka ini ya.
di pohon atas ya. Bener. Ya teman-teman, kita udah selesai bird watching di Sentul yang sebetulnya area buat trekking, tapi ternyata di sini burungnya lumayan banyak. Jadi buat teman-teman yang di daerah Jakarta atau yang Bogor, bolehlah coba di sini, karena tadi kita ada nemu kedasi hitam, terus cekakak Jawa, dalang bido, sikatan belang, bubut alang-alang, dan apalagi tadi masih banyak lah. Dan mohon maaf kalau videonya masih jelek, tapi kita udah usahain biar bagus. Dan sampai ketemu di video selanjutnya.